Curiosidades de los capibaras, con Nino LG. Los capibaras son nadadores profesionales. Tienen los dedos parcialmente palmeados así como los patos y los ornitorrincos, y pueden permanecer hasta 5 minutos bajo el agua. Esto les ayuda a escapar de depredadores como los jaguares. A los carpinchos les encanta el agua y el sol. Pasan gran parte del tiempo en ríos, lagunas o pantanos, y cuando están en tierra suelen tomar el sol para regular su temperatura. Estos animalitos son los roedores más grandes del mundo. Un carpincho adulto puede llegar a medir más de 1 metro de largo y puede llegar a pesar entre 35 y 70 kilogramos.